hai lam jong dong ko borok ni tagan entertainment YouTube channel hinke bahai tumai khajana marketing song khakhlai na rok jotto kaham kurung no tonga hine kang mo kaham na tongo kendro ne page kaisa jete video tini tui phemani gaw mose je tini news rogo eba kok to marogo je tini sajagi tongmani jeto viral ngai tongmani chini bukhuk jug chini belai kino kok tang kurung te kothama kurung amahai bukhuk jug je motivate khlainai chini tipra juk khoroksa bukhuk juk toni siri tipra mungoi narok jotono bono sini baina baksa sini apano ni mano bo bini Facebook page ni bisingtui kobang ma chini tipra sarok no motivating nani kha thangsanani abunutui bo tini kogrok sauka bini kaisa chaya nukjaka boba hai saya abunutui sungtini o video sukrup lai saiman lai nai gamon bagi guys no o video pura jing pai thausra nai tongdi ngi ang gendro bujikla nga phadi asa kok kolok sada thangiwi tini ni video no chenglai sinai ngi tamga guys nai di sini bukuk je tono sri tirpra bo chiri tipra sarong no tuyei kobang ma kok tang rok suyo a kok tang rok no khnawi sung belekna bukharok bo thangsai phayo tei tong thokma mano tei sung tini binia kok tang rok khnawi khamawai tong phur rogo binia kok tang rok khna kanga ang sakbai thang bono se phan manai phayo chaya bolte bota ma chaya khlaika abona tei sung tini saimana thangka hangkai bo tipra sarok no hamja ka hangkai bo jaga tonga nang noroka bo joton saimano tipra sarok no hamja ka hangkai thanchani mariwo tonga ni nango hangkai bo thanchani marino yakarui te kaisa mari abong kitamo jeta ruling the party je BJP bo thang paika join ma khlaika hangkai bo tini Facebook live bo 1 minute 46 second ni video guys nro nungya ko ngakai ang description link ri nai tamni bagi hingkai ang boini video rokno mane phulungnani ani corporate ni mano gabone bagai nor nungya ko ngakai description a video no dai ri nai ngkendro tufano jaka picture nai di ngke bo jaga o bubagra ang respect khlai ni sao ngke bo ra srai sai kana re ka mane tamni bagai bo aro join ma khlaika mane BJP o tamni bagai bo join ma khlaika join ma khlai mani karon no bo ra sao je ani nogo chugya family matter family problem je mairum maisa reson ni aborok ani dalai khana nangai tongmani bagai mane financial problem ni bagai ang aroma thangka abo a kogno bo sao pheo bo dabung bona saya je tipra sarok no hamjakliya mani bagai angar thangka bo abo saya tamke bo tabkono tipra sarok no hamjagi tongo norok wansugi mano ti jotono wansuk sinai je boto agiu tipra sarok no hamjagi se kobangma motivate korok sai tongmani kobangma big busai boba ka hamjaknani te boba haike busana borom khlainani bahaike bigno borom khlainani abane dofai do boba haike kathlai tumai tako bukok boba haike kathlai tongnani e ama hairo bo motivate khlaio ege ama hai motivate chimia tipra sarok sukluk jakai tongmani tipra sarok ha sek jagai tongmani tipra sarok ni jeta notice rogo suimani jeta parani bumung pal tong jakmani e amahar kobang ma bo video sramka nge tabo bini o je kaisa jeta wrong khlaika jeta galti khlaimani hingke kai tamo chaya khlaimani hingke te kaisa party o thangpaika nge baksa wanchuka je binia thangmani karon nongkha je rang group ni bagai ungi mano mane abahani bagai mano gite kaisa ang obono sanamu chungo chini jeta bukhukjuk toni sirik tirprano je joto borok no chana nango joto borok no financial bai chung cholima tongo rang puisa banya cholima tongo kebo osungsaro saya tongya kaisa kaiba bini selai ang kicha tola chai tongi mano ba bon chalti kicha kuchugo sai tong mano mane kaisa te kaisa ni bising tinyo jung chinnu khung mane family rok cholilai tongo ka samung tango
baksa business khayo baksa political khayo baksa ba chakri khayo ba job khayo ama haigino cholilai tongo o sungsarni bororo angka tabuk uje bo tabuk buba garano respect khayo ang buba garano hamjagi tongo hinma bai bui tabuk nono buba garano hamjago hini hingala tangi hingke nung uje nije madam patal kanya jomatia jeta tipra sarangno thokai ma heke tabuk chini je bukuk juk tonshri tiprabo thokai ma haklai toka guys ang hasuk kotno kherekna thangdiya guys norok usukti no buji khana video ni jeta ang tamno sangnai nai khanadi gobang borok no dofano hamjago hinai buchawi motivate do khlainai je bukuk juk tonshri tipra botini dofano hamjai gobang motivate khlai tongmase gobang ma bo kokrok sai tongmani se piaba paithago hingkakai botini bukha sobai klang thango sini borok dofani borok no hingkamani bagai jung sabono jung poito thangi manchinai singagi chini madam patal kenya jomatia nobo jung bono tui jung busuk se kha tong thok tongmani bobo tabukhe aro pesa hetu sabku se himai rang pushani bagi thangpaikha sem obahaino bobo tini rang pushani bagi bosai jitoka je ani nogore sungni kulugia rang pushani bepar family matter akok no mane buskango punuwinai botini thangpaikha nge guys mrok tabuk phano dofana hamjagi tongkhe thamchani mario tongi tongkhang kai nor bora thangbainai nge nung bo thangka hangkai bobo thangka hangkai sabole buskangni bagi choba khlaisinai comment box o thangai nor comment khlai sasidi amsukno dinini bagai haina rok next video malai fanai jotona hambai tipra sa eklak thun buba gra eklak thun chin dofane ham krai daktino phaitun